Hello, Isla Boy. Surprise! This is Kasuroy Josh of Suroy Tabay TV. Happy birthday to you. And I hope na magpadayon ka sa imuhang journey sa YouTube. Do not stop what you've started. Kay eventually, sus mo follow ragid na from the subscribers, followers, and to your income. Just keep on doing what you do now and keep on innovating your content para mas daghan pa mo follow sa imuhang mga pasundayag. Grabe no? Laom nga Bisaya pasundayag. So mega love shout out to you, Isla Boy. Happy birthday. And of course, sa tanan nga mga subscribers and followers ni Isla Boy, salamat sa inyong pag-follow and continue to share his videos and his content. Happy birthday from Kasuroy Josh. Hi, this is Kabinka Jade, and I would like to greet a happy birthday to Isla Boy. You are very blessed to have a very thoughtful wife, and of course, enjoy your day. God bless you and your entire family. Keep safe always, and have a blast. Hello, Isla Boy! Mega love shoutout! Happiest birthday to you! Ayan, enjoy your day. Ilang taon ka na? Baka naman yan. Mag-iingat palagi, stay healthy. Regards kay Ma'am Isla Girl. Maraming salamat sa inyong team loyals sa patuloy na pagsuporta. Nawa ay makamit ninyo ang inyong pangarap. Ma-reach mo na ang 1,000 subscribers. Gayon din ang watch hour. Ayan. Naandito lang ang Team Happy. Handang sumuporta sa inyo anytime. Bye-bye! Thank you! Ingat palagi! God bless! Ayun no, nawa naman yan. So Isla Boy, happy birthday sa'yo. Wish ko lang sa'yo, so Isla Boy is, ano nga po wish ko sa'yo? Wala na eh, kasi nakikita ko naman sa buhay mo ngayon is, masaya ka na with your asawa and then your junakis. Ano pa nga bang wish ko sa'yo? Wala na. Meron pala. Sana gumwapo ka na lalo. Ay, sana sa Isla Boy, makuha mo na yung 1K subscribers and then ma-reach mo na po yung 4K watch hour para monetize na rin yung channel. And then, wish ko sa'yo na sana lagi kang gabayan niya God. And then, always be happy, stay humble, stay funny. And then, ano pa nga ba? Ayun, good health lang always. So, ikaw muna ngayon ang bida sa Isla Boy. Yun, ikaw muna yung gwapo ngayon. Ikaw muna yung, basta, ikaw na muna lahat ngayon. Kasi birthday mo. Bukas, hindi ka na gwapo. Stay ka na sa pangit. Bye-bye! Pakain ka naman dyan. Baka naman. Lechon lang. So, ayan, Sir Isla Boy. Enjoy your day! Okay? Inaabangan nyo sayo ko, no? Hindi ako sasayaw ngayon. Ako naman niya. Masakit yung balakang at binti ko. So, next time na lang. Sa birthday na lang ni Ma'am Isla Girl. Bye! Hello sa lahat. Hello, Isla Boy. Narinig kong balita, nakarating pa sa akin talaga. Nakarating sa akin, birthday mo pala ngayon. Isla Boy, happy birthday sa'yo. Sana po nasa mabuting kalagayan ka at sana masaya ka sa kaarawan mo. Tingnan mo kakaligo ko lang kasi alam ko na birthday mo ngayon. Nako. Isla Boy, tuloy mo na yung ginagawa mo. At saka ikaw yung magho-host sa tuwing gabi, hindi yung message mo. Palagi ako pumapasok sa LS mo pero yung message mo ang nandun, okay? At saka ulitin ko, happy birthday sa iyo. Sana masaya ka at sana malasing mo kami, okay? Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabuhay ka, Isla Boy. Happy birthday sa iyong caravan. Laban lang tayo sa ating channel. Walang bibitiw. Di na warasayin, me. Yeah! Ayan, happy birthday sa among migo dyan na si Bay Isla Boy. Mega love shoutout sa lahat ng mga taga Camotes Island dyan. Ayan. Isla Boy, Bay Isla Boy, happy birthday. Oh, ikaw lang ba ang may isla dyan? Ayan, dito ako sa isla rin namin. Oh, di ba? Kita mo yan, Bay? Oh, di ba? Meron din ako niyan. Ayan, enjoy lang, Bay Isla. Enjoy lang sa birthday mo, ha. O amping mo dira kanunay kauban ni Madam Chris. Ayan, once again happy birthday sa imo, ha. Ayan, galing kay Idbisdak TV. Bye. Hello. Bago po ang lahat, gusto ko po sanang magpasalamat sa aking Daddy Isla at of course kay Mami Chris. Kasi lagi po silang nandyan para kay Maria. Thank you so much, Daddy, Mami. And sa'yo, Daddy, happy birthday po. More years and birthdays to come. More blessings po sa iyong pamilya, Daddy. Happy birthday po sa iyo, Daddy Isla. Sana po lagi po kayong masaya, nagpapasaya sa LS ni Mami. Sana po hindi po kayo magbabago para kay Maria. Salamat po sa lahat. Again, happy birthday po, Daddy. I love you, boss. Take care always, Daddy. Happy birthday, Isla Boy! So, dahil birthday mo, paghahanda na kita advance. So, ayan, pagkain ko. At may pa-burger ako para sa'yo. Happy birthday ulit. Dapat kasi sasayaw ako, kaya sasayaw na lang ako dito. Sayawan na lang kita habang nakaupo. Busy talaga, Sir Isla Boy. I wish you good health at sana pagpalain ka pa ng Panginoon and more success sa iyong YouTube channel from Dandan Kalingawan, saying a happy birthday to you. Love. Happy birthday, Sir Isla Boy! Wish na kasi mo, sir, is good health and long life. Ug unta makapos nimo ang tanan nimong mga ambisyon. Together with your family, of course, sir, and your very supportive wife, si Madam Isla Girl. Naparatan ka, sir, no? Secret raman gulong tani. Hello Isla Boy, happy birthday. I wish more happiness, more life, and more birthdays to come. Kita-kits sa Cebu. Hi po, Idol Isla Boy. Happy birthday. Enjoy your day. Andito lang po kami para susuportahan ka po. Tuloy lang po sa buhay. Enjoy your day. Kaubalanin mo ng mga pamilya. Salamat! Hello everyone! Binabati ko si Sir Isla Boy, ang pinakapoging host sa balat ng Camotes Island. Happy birthday, Sir Isla Boy. Sana marami pang birthday dumating para magkasama pa kayo ng matagal ni Ma'am Isla Girl. At para madagdagan pa ng 10 si Chris J. Enjoy your day, Sir Isla Boy, and happy birthday. Hello, good day. Karon mugrit ko happy birthday sa akong bossing si Jeremiah Montigon. So, sa dili pa ko mugrit niya, kanta ko sa akong happy birthday. Ako siyang kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Advan Isla Boy. Naku, ihatag mo ko Merry Christmas! Happy birthday and Merry Christmas in advance. Hi Kuya Isla Boy! Happy birthday to you! Nagulat ka ba? Kasi bumati ako sa'yo. So, surprise to, di ba? Ayun nga. Happy birthday sa'yo. Invited ba ako? Joke. So, ayun. I wish you all the best dito sa karera natin sa YouTube. Sana sabay-sabay tayong mag-grow. And, syempre para sa'yo, ang wish ko is magkaroon ka lang ng good health para rin syempre sa baby mo and kay ate. Masarap kasi na healthy tayo at magsasama-sama tayo, diba? Tayo yung pamilya mo. So, ayun. And, thank you rin po kasi nagkakilala tayo. Naging magkaibigan tayo sa pagitan ng YouTube. And, I wanna thank you kasi hindi niyo ako pinapayaan. Hindi niyo ako treat na parang basta lang ganyan. Kumbaga, may nabuong friendship sa atin nila ate. So, sobrang appreciated ko po yun. And, lagi kayo nasa puso ko at hindi na yun magbabago. Kung ano po yung naging friendship natin dito sa YouTube, tuloy-tuloy lang po yun. And sana, mag-meet tayo in person sooner, di ba? Hindi natin alam kung kailan. Pero, claim it. Kumbaga, gagawin natin yan. And, ayun kuya, hindi ko nahahabaan tong video greetings ko. Ang gusto ko lang iparating sa'yo is yung pagbati ko ng happy birthday. And, nandito ako, kaibigan mo ako ni ate. So, bye! Good luck, kuya! Enjoy your day! Hello po, Idol Isla Boy. Happy birthday. Many more birthdays to come. Sana tuloy-tuloy pa rin yung pangisda natin, Idol. Ingat po kayo lagi dyan. God bless. Hello Isla Boy, happy birthday. I wish you more birthdays to come and more candles to blow. I wish you na sana gabayan ka ni God sa pagtupad ng iyong mga pangarap sa buhay at sana marami ka pang matulungan na vlogger na katulad kong maliliit na vlogger. Pagpatuloy mo lang ang iyong gawain, mga mabuting gawain. Andyan si God nakatingin sa'yo, nagbabantay sa'yo. Andyan si God na mag-guide sa'yo sa mga pang-araw-araw mong ginagawa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sir Isla Boy. Stay safe, God bless, and more birthdays to come. Good health. Kakanta pa ako? Happy birthday to you! Anyway, happy birthday Isla Boy! Sana matupad mo na yung mga pangarap mo at sana ma-monetize na tayong lahat at sana makarating kami dyan sa isla mo. Maraming salamat! Mag-iingat kayo ni Chris at saka ang inyong baby. Hello Isla Boy! Sabi ni Best, birthday mo daw. So, babatiin kita ng happy birthday sa'yo. I wish that may you have more birthdays to come, more candles to blow, more subscribers to come, more watch hours to come. So, ayun, happy birthday. Good luck sa YouTube channel mo. I-enjoy mo lang yan. Huwag mo masyadong madaliin. Darating din yung tamang panahon para sa'yo. Ayun, enjoy lang. Good luck and happy birthday. Ingat palagi. Amping dong. Hello everyone, this is Otek of Halo Fitness, one of the biggest supporters of Isla Boy, and today marks a very special day because it's his birthday. So I wish you nothing but the best, Isla Boy. More blessings for you and your family, and more subscribers. So please do take care of yourself, always keep us entertained, keep doing what you're doing, and God bless you. Happy birthday, Isla Boy. Oh, Isla Boy.
Happy birthday, Jeremiah Montibon. Kung gusto sa pinakasuod nga barkada diyas Mutis. Very simple message. Bye. Continue to be a blessing to everybody. And all best wishes. Natunta nga mulambo ka sa imong endeavor karon kanang imong bagong venture nga pag vlogging. So we are just here imong mga barkada diri sa Leyte, willing to support you all the way. Anytime ka mo nga ribay, what problema. So take care again. Happy birthday, and God bless you always. Hello, Mr. Jeremiah Montibon. Binabati pala kita ng maligayang kaarawan at manigong bagong taon. Happy birthday, my friend. Alam ko na marami tayong pinagdadaan pagsubok sa life natin right now. Pero I know na easy sa'yo yan. Hindi alam ko kung paano ka diskarte. Alam ko kung paano i-raise yung family mo. You're a good man. Keep it up. Huwag mong hayaan mawala at ng pinaghirapan mo. Also, siyempre kailangan i-pursue mo kung ano yung dream mo. Especially sa future ng family mo. I know, kaya mo yan. And I know, yung mangyayari yan. So, happy birthday, and I wish you all the best. Wait, may nakalimutan ba ako? Meron akong request, very important thing. Sana, mangyayari to sa birthday. Yung request ko pala is, I know, maraming celebration, bisita, mga please walang bibili, okay? Walang bibili, ha? Sa bahay ko pwede kaya na ginagawa natin. Okay. Pero ginawa maraming makakaalam, okay? Anyway, happy birthday. I'm happy for you. Happy ako na magandang takbo ng buhay mo yun. Again, happy birthday. Brad! Happy birthday. Happy birthday dah Brad. Karon na jud ka lugar taon Brad. Ay sig badlong si mga sawa taon Brad. Ay sige na makagubog balik Brad. Ha? Ayo happy birthday Brad. Happy birthday diha ni Isla Boy Maya sa Camotes Island. Kaniadto sa bata pa ka kabus na kang daan. Sulod sa pila ka tuig nga imong pagpaningkamot, pagpanglimbasog, pagkaporsigido ug pagtuon, karon dili na kabata. Taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi, taliwala sa kalisod ug kapitos, malipayong pagsaulog sa imong ika-34 nga tuig sa imong pagkahimugso. Salamat sa imong mga ginikanan, sa imong maigsuon, sa kauban sa buhat, sa imong mga higala ug sa mga bag-ong nakaila, sa imong hinigugma ug sa imong higugmaon pa, sa katawhang Pilipino ug sa nasod sa Pilipinas, sa labang makagahom. Daghang salamat sa gasa sa kinabuhi. 34 ang bagong 18. Mayong buntag sa tanan, adlaw ron nga Domingo, Nobyembre 14, 2021. Gusto na akong i-greet ang akong suod kayong amigo nga taga Union, San Francisco, Cebu, na si Jeremiah Montibon sa iyang adlaw na tawhan. Nya kini si Jeremiah doon na siya i-vlog kanang Isla Boy. So, pinapunta nga ang mga amiguhan, mga tigalaan o mga nakailan ni Jeremiah, mag-greet po niya. Niya mo tanaw po sa iyang kanang vlog. Naano siya i-vlog. So,
So inapunta Jeremiah nga tagan pagkataas nga lugway sa panahon nga makatabang ka serbisyo sa mga katawa pinagi sa imong vlog. Ug inapunta nga magpadayon ang imong mga mayang binuhatan. Akong usbon, happy birthday nimo, Jeremiah. I just wanted to say happy birthday to Idol Jeremiah Montibon. It's a local vlogger here in Camotes Island, Cebu. Good health lang, stay safe always, continue vlogging from your DJ Inday Balangoy from 99.1 FM Radyo Kalampusan. God bless. Happy birthday, Mama. May God bless you with health, wealth, and prosperity in your life. Again, happy birthday. Happy birthday, Kuya Maya. Maya, happy birthday. Thank you sa inyong bisita na mo. Salamat sa pagkuha mo dito sa inyo. Thank you kayo. Salamat. Happy birthday. Pre, happy birthday. Isla Boy. Happy birthday, yo. Mahayong paglawas kada adlaw sa iyong pamilya, sa iyong anak, tanan-tanan niya sa Camotes. Happy birthday, Parimaya. Makita na niya diya sa Barangay Union, San Francisco, si Parimaya. Maragala. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Isla Boy. Sir Mahal Montibon. Wishing you good health and to your family. Enjoy your day. God bless. Ang pinag-firm yun. Happy birthday, Jeremiah. Ayos sige sobra inom para dili ka donut ka dati. So, great day ko sa birthday ni Maya. Si Isla Boy sa iyang YouTube channel. So, great ko, happy birthday. More birthdays to come and keep safe and God bless. Happy birthday dong. Happy birthday, Daddy Maya. Happy birthday. More tagay to come. Tagay to come. Happy birthday, bye. Happy birthday, Seth. Tagal ka o may panglawas sa lagaw na itong makagagahong sa imong YouTube channel diya, Isla Boy, keep it up. And to all viewers, birthday ni Sir Maya o Isla Boy, karong adlaw. Ako siyang nagagmasipang palakpakan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless. What's up, Jeremiah Montibon, aka Isla Boy. Sir, happy birthday, sir. Inaadun ta payo na kasi mong pinubulion. Sir, happy birthday na sira. Yan, sir, nainilag tagay ko kula po para hindi ta mangis burol. Sir, maro to, happy birthday. Happy birthday rin sa kong amigo nga buutan, tisoy, macho ni siya kayo, guwapo ang bungan. Basta dili lang ni magtapad. Si Isla Boy nga nagsaulog sa karon siya ni ka 45 sa kasamaran sa adlaw matawhan niya, no? I hope, sir, nga nagmalipayon na kasi mong birthday karon bisag wala diha imong amigo sa layo man taon ko na magkodre sa Amerika in town, no? So na sa isla, so enjoy lang sa mong adlaw, sir. Ako lang Panginoon sa Ginoo nga tagan kanyang dikang grasya uban sa imong pamilya na magmalipayon ka sa imong adlaw karon. Happy birthday, sir. God bless. Hello! Happy 34th birthday, Kuya Jem. Karon, imong birthday karon, dapat happy ka lang. And more birthdays to come. Good health palagi, Kuya Jem. So, stay safe and happy lang always. Okay, Isla Boy, I salute you. Happy birthday. Bye! Happy birthday to my dearest friend, Maya, aka Isla Boy. More birthdays to come. Have a good health always. God bless. Happy birthday, Tito Maya. We miss you all, especially Grace J. Halong kamudaan yung adlaw. Bye! Happy birthday, Kuya Maya. God bless.
Happy birthday, Kuya Maya. More blessing sa mga vlog. Happy birthday! Happy birthday to you. Ay, napanghis banig. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, Maya. Hi, Maya. Okay na? Okay. Hello! Maayong gabi sa imo, Maya. Happy birthday! Birthday lang anong kwan? Hello? Anong ihanda mo da? Madalang nakada ka ni? Tubo. Maayo lang ang pag-iwas ang imo birthday kung kaya nga tagaan ka pa sang Ginoo sang maayo nga lawas kag malawig nga kabuhi. Kag kabay nga magkanaganon mo na ang imo nga pag-inom. Joke. Ano? Damo ang imo yung kurhanda na. Ito na baboy Ito na baboy. Kabay nga tagaan ka ni Lord. Sa lawig pa din nga kabuhi. Kabay nga mangin malipayon ka mo sa inyo nga pag Baboy. upod nga pamilya. Kay pare na lang da. Kamusta na lang da, kamusta? Kay mari ka, kamusta lang da na yan. Okay, naka-recover pa ako, may man. So, yan ang ginawa. Ikuan lang naman ang inyong birthday. Baka kami dilig sa baka. Di lang galing. Di lang Maya. Di dyan baka git. Happy birthday daw. Daggoy ba eh. Pila na mo edad, tiguang na kay ka. Moral mangyapon kaguan. Bata pa kay mangihi man ka. Pag-enjoy sa mo birthday daw. Ayaw si hubog-hubog. Kay musarap ko birthday ni mo. Dapat sa birthday ka maghubog-hubog. Di ka magsige hubog-hubog. Kay abi pa lang, imo birthday palagi. Ito, amping. Always. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya. Ay, napanghis banig. Happy birthday! Happy birthday! I am excited to greet you on your special day. Thank you for all that you do for our family. Thank you for always finding time to spend with me, to cook for me when I am in Camotes Island. Thank you always for the memories that we share together. I cannot wait to be spending more time with you in the future. And I hope I could visit you, or you can visit me where I am now. And my only wish for you in this birthday, on your birthday, is for you to have a healthy and long life. So I know you're already a blessing to all of us. Continue to become a blessing to all of us. Stay blessed and stay happy and enjoy life without hurting another human being. So, happy birthday, Mai. Enjoy your special day, and I hope to see you soon. God bless. Buds, happy birthday! Masunod tayo. Camping na dia Perminti Nah, daghang pang red doors mga hurot nato ni. Kanang unta success ang imo nga pagka vlogger. Birthday buds. Vlogger mo doang RJ. Okay, magdungan tag vlogger. Daghang pa nga birthday nga ato matinan. More candle to blow. Birthday. Happy birthday, pare. Rich, happy birthday. Hello. Oh, paring Maya. Happy birthday. More birthday to come og kanang daghan pang tagay nga mo abot. Laagrami diya pohon.
Happy 34 birthday para sa akong Kuya Maya dira nga pinakagwapo, pinakalig-on, pinaka-supportive. Tanan, suportaan ka niya. Happy birthday. Na ako'y botelya diri para mag-inom tayong birthday mo. So moto dito kaya salamat kayo sa imong pag-atiman nimo sa kuha nga na ako dira og kanang wala jud ko niya magipasagdaan tanan, wala ko nahubsan sa ilimnon kay imo ko gipalitan, imo ko tugungan nimo akong bakba kay murag maka-feel na jud ko nga murag uhaw man palitan ko yung kulapo sa Bisaya nga manok katong pila to ka poste ato gidaganan nga nakakuha tag 5 ka Bisaya manok ato. Di bitaw pero salamat sa Bisaya nga manok nga nakatilaw jud nga imuhang luto nga taga didto nga luto. Salamat jud kayo. Nya dito ya kanang amping ka pirmi kanuna, more birthdays to come. Nya amping ka nya inay imong pag-inom giya kay taas patag kabutonon sa atong mga para sa atong kinabuhi kay kita ma-vlogger ta right DJ pero kato salamat kayo sa imong pagatiman nimo nako og amping mo duha dira ka kamo sa ni Ate Chris og ikaw ya amping mo dira sa inyong balay nya labaw na karon virus nya na COVID amping jud mo kanuna kaya ayo mo kumpensa nya enjoy your birthday lang kaya ayo problema ka ng mga tanod mga kurpyo dia ay problema basta ko sulti lang iskusura joke di bitaw kanya kanang enjoy your birthday lang gid basta walay maoy basta ingana gid basta mga lasinggero ay sweet lover pareha ni wa pa na basta lasinggero ay sweet lover. So, mo siya. Okay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Maya. Happy birthday, cousin. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Maya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Maya. Happy birthday, cousin. Tingbon lang yung regalo ha. Okay, I'll see you. Happy birthday, Maya. Happy birthday, Daddy. Please. Hi, Daddy. I'd like to say birthday of Daddy. Love you. I don't like Sing. dance. Gonna touch. Sing. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Daddy. I love you, Daddy. Kiss, Daddy, kiss. Happy birthday sa among pinakabuotan nga Daddy og mapinanggaon salamat sa imong walang puasang pagpangga diri kanamo. Salamat sa tanan sa imong pagsakripisyo sa tanan-tanan jud. Hinaot nga dili ka mausab hangtod sa hangtod. Og ang ako ra gihangyo nga unta malutas na ka sa inom. Pero binangga kay kanamo. Salamat, Daddy. Hinaot nga manging malipayon ka sa imong birthday. Say happy birthday to Daddy again. Happy birthday, Daddy. I love you, Daddy. I love you, Daddy. Sing. Sing happy birthday. Happy birthday.
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.